Шупашкар районӗнчи Тутаркасси ял тӑрӑхӗнче хӗлӗн-ҫӑвӗн пахча-ҫимӗҫ ҫитӗнтерме палӑртаҫҫӗ. Пӗлтӗрхи ҫулталӑк вӗҫӗнче кунта ҫӗнӗ йышши теплица комплексне тума тытӑннӑ. Пирвайхи хӑяр-помидора хӑҫан тутанса пӑхма май пулӗ? Кун пирки малалла пӗлме пултаратӑр. Ҫӗнӗ Шупашкар ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ хальхи технологипе хӑпартакан теплица республикӑра пурнӑҫа кӗрекен чи пысӑк инвестици проекчӗсенчен пӗри шутланать. Ҫӗнӗ парник 22 гектар ҫинче пулӗ. Проект хакӗ – 6 миллиард ҫурӑ тенкӗ. Ӑна пурнӑҫа кӗртме патшалӑх та тӗрев панӑ. Ҫапла Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви 5 миллиард тенкӗ ытларах укҫа уйӑрнӑ. Хальлӗхе никӗсне хывнӑ, малалла кӑшкарне хӑпартмалла, унтан тӑррине витмелле. Ҫӗнӗ технологисене тӗпе хурса ҫӗкленӗрен газ, шыв, электроэнерги перекетлеме май пулӗ. Комплексӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ 2019-мӗш ҫул вӗҫӗнче хута кайӗ. Палӑртса хунӑ ӗҫсене пурнӑҫа кӗртсен халӑх валли 500 ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Теплицӑна хута ярсан вара пахча ҫимӗҫе ҫулталӑкӗпех ҫитӗнтерме май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Галина Титарчук, Александр Петров.